In Afghanistan is no respect to the humans, and Europe also have respect to the humans, and they want to. There is the reason we want to go to Europe, sir. Ben İstanbul'da gezerken ya Rabbi diyorum inşallah bir Türk'le karşılaşırım. Gerçekten buradan nereye bineceğim diye soruyorum, ben Türkçe bilmiyorum diyor. Pakistan'da geldik, ondan sonra İran'a. İran sınırından geçtik, Türkiye'ye geldik. Yani ekmek yok, savaş var çok. Yani Afganistan'da böyle sıkıntı yaşıyoruz. Talibanlar her tarafı sardı, şimdi daha da kötüleniyor. Her tarafı Taliban aldı abi. Güzel hayat istiyoruz abi. Yayarak, yürüyerek geliyoruz. Çocuklar var, kadınlar var, hepsi yolda öldü. 4-5 kişi ölü gördük biz. Talibanlar geliyorlar, evler basıyorlar. Bizim gibi çocukları götürüyorlar, ellerine silah veriyorlar, çatışmaya gönderiyor. Zaten ölüyoruz. Hepsini öyle yapıyor. Her yere aldılar zaten. O yüzden ben de kaçmak zorunda kaldım. Babam zaten burada. 7 senedir. Göremiyorum babamı hiç. 7 senedir. Yani çok özledim ya. اومدم ترکیه از ترکیه میخوام برم یونان حالا زنم با دخترم دور کردم نمیگم کجا رفته کجاشونه پسرم به خانم به دخترم آمدم سمت ایران از ایران میخواستیم از مرز ترکیه بریم ترکیه پلیسا سر مرز ترکیه پلیسا کمین کرده با یک دفعه فایر کرده و بعد دخترم با خانومم گم کردم با پسرم فقط آمدم میگه یعنی بسیار دیگه سر خودی قدر زحمت داره شفا باشه میگه یعنی قدر زحمت Şimdi onlar da insan, yardım edelim ama artık yeter. Yani bütçemiz, ekonomimiz bozuluyor. Gerçekten. Artık böyle gençlerimiz iş bulamıyor. Geliyorlar ve Türkiye'ye el koyuyorlar. Sanki biz mülteci olduk kendi Türkiye'mizde. Allah'ın kullarıyız. Ben mülteci diye bir şey tanımıyorum. Bize sığınmışlar. Biz Osmanlı'nın torunlarıyız. Hiçbir zaman da elimizdekileri kimseye vermeyiz öldürsünler diye.